บาดสวัสดีអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកយកបង្ហាញជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីរបៀបបាទនៃការធ្វើ logo ផ្សាយផ្ទាល់បាទឬក៏ logo live ណាបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំមកបង្ហាញជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាឲ្យបានយល់ច្បាស់ពីរបៀបនៃការធ្វើ logo live បាទដោយសារបច្ចុប្បន្ននេះយើងឃើញថាការ live ផ្ទាល់បាទតាមបណ្ដាញសង្គមរបស់យើងគឺពេញនិយមមែនទែន បាទ សម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់ឡាយធម្មតានៅតាម Facebook Personal របស់គាត់គឺគាត់មិនមានប្រើ logo design ដោយខ្លួនឯងទេគឺគាត់ឡាយយកតែម្ដងណាបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ក្រុមហ៊ុនឬក៏តាមបណ្ដាញសង្គមដែលគាត់ធ្វើព័ត៌មានផ្សេងៗនោះគាត់តែងតែ តែអ្នកខ្លះក៏ធ្វើបានល្អហើយអ្នកខ្លះក៏គាត់នៅធ្វើមិនទាន់បានល្អនៅឡើយទេបាទខ្ញុំឃើញមួយចំនួននោះពួកគាត់មិនទាន់យល់អ្វីទៅហៅថាលូតប្លង់ណាបាទឬក៏មួយទៀតអ្វីទៅហៅថាលូតប្លង់ឬក៏កត្រាក់ប្លង់បាទជាក់ស្ដែងខ្ញុំនៅបង្ហាញជូនបងប្អូននៅ logo ដល់ពីវិនាទីទេបាទដល់ពីវិនាទីទេបាទតែយើងធ្វើនៅពេលដែលយើងឡាយបាទមានថាយើងឡាយជួនកាលមក1ម៉ោង2ម៉ោងទៅលូហ្គោវារត់រហូតវាដើររហូតតែម្ដងណាបាទវាដើររហូតវាមិនមានឈប់ទេបាទបងប្អូនធ្វើលូហ្គោនៅពេលដែលទាញចូលក្នុងសោះវាឡាយហ្នឹងគឺវាឲ្យលូប្លង់ដូចគ្នាបាទលូប្លង់ដូចគ្នាតែនៅពេលដែលហួសបាទហួសនាទីដែលគាត់ធ្វើហ្នឹងហួសនាទីដែលគាត់ធ្វើឲ្យលូតហ្នឹងបាទឲ្យវិលអីចឹងណាបាទគឺវាកត្រាក់ប្លង់ បាទអាហ្នឹងហើយដែលគាត់មិនទាន់យល់ច្បាស់ពីបង្វិលជុំរបស់វានេះពីដឺក្រេរបស់វាអញ្ចឹងក្នុងថ្ងៃហ្នឹងគឺខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនឲ្យយល់ច្បាស់ពីដឺក្រេបង្វិលជុំរបស់វាថាតើដឺក្រេរបស់គេលេខយ៉ាងម៉េចកុំឲ្យលោតប្រមាណជុំប្រមាណជុំបាទយើងកំណត់លេខវាប្រមាណបាទអញ្ចឹងយើងមើលក្នុងនេះខ្ញុំធ្វើតែ12 សេខិនពិតមែនបាទតែទោះបីជាយើងឡាយប្រមាណម៉ោងក៏នៅតែវិលរហូតអត់មានកត្រាក់ទេណាបាទនេះគឺទៅរហូតតែម្ដងណាបាទមានបងប្អូនខ្លះគាត់តម្លាក់បាទឧទាហរណ៍វីដេអូគាត់ logo គាត់ឡាយចោលនាទីអញ្ចឹងគាត់តម្លាក់4 5 នាទីចោលអញ្ចឹងទៅបាទដើម្បីកុំឲ្យមើលទៅឃើញកត្រាក់ញឹកពេកណាបាទឃើញកត្រាក់ឃើញលូតប្លង់ញឹកពេកតែជាក់ស្ដែងនៅតែគេមើលឃើញអញ្ចឹងបាទធម្មតាឡាយមួយៗអ្នកខ្លះក៏តាមដានអញ្ចឹងដល់ប្លង់ហ្នឹងគឺឃើញកត្រាក់ឃើញលូតហើយបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវយល់ពីរង្វិលជុំបាទរង្វិលជុំហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងដើម្បីយើងធ្វើ logo ហ្នឹងបានបាទក្នុងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំលើកយកបង្ហាញជូនទៅតាម Cinema 4D ណាបាទ តាម Cinema 4D បាទអញ្ចឹងដើម្បីយើងអាច design ទម្រង់ដែលខ្ញុំបានបង្ហាញជូននេះបានទី 1 គឺយើងត្រូវការបង្កើតទំព័រថ្មីមួយមកណាបាទទំព័រថ្មីមួយមកបន្តមកទៀតដើម្បីបានទម្រង់ហ្នឹងណាបាទដើម្បីបានទម្រង់នេះបាទនេះបាទ ដើម្បីបានទម្រង់ហ្នឹងខ្ញុំត្រូវការចូលចំណុចនេះសកត់លើវាជាប់ណាបាទបងប្អូនចូលចំណុចនេះមកបន្តមកទៀតដើម្បីបានទំហំណាបាទទំហំទៅតាមការចង់បានយើងស្រីលើនេះបាទស្រីលើហ្នឹងឬក៏វៃលេខលើនេះតែម្ដងក៏បានដូចគ្នាណាបាទបន្តមកទៀតដើម្បីបានគេមនេះវាកោងណាបាទកោងមកទៅស្អាតកុំឲ្យជ្រុងខ្លាំងអញ្ចឹង បាទកុំឲ្យខ្លួនជ្រុងខ្លាំងអញ្ចឹងបងប្អូនចុចលើចំណុចនេះត្រង់កន្លែង fillet នេះបាទបើសិនជាដាក់ទៅវាកោងខ្លាំងណាយើងអាចវៃលេខចូលក៏បានដល់យើងដាក់ 10 ណាបើសិនជាមើលទៅកោងខ្លាំងពេកយើងអាចស្រេតាមការចង់បានពីយើងដាក់ 5 ទៅបាទអញ្ចឹងការ design ណាបាទយើងដឹងហើយការ design ដើម្បីយើង design បានល្អជាទូទៅយើងត្រូវការធ្វើមើលទម្រង់រួមណាបាទទម្រង់រួម របស់កម្មវិធីបាទដែលវាមាន 4 display ហ្នឹងគឺចុចលើនេះមកណាបាទចុចលើចំណុចនេះអញ្ចឹង
graphic committee cut to video một chấm nuôn thùng nhé bà cứ với score font khmer unicode dùng ở hai nhé bà tại cinema 4D này dùng ở toàn score thế bà ở toàn score thế chắc là bây giờ ai vay font khmer ban nhé bà cứ dùng chỗ tôi không photoshop bà dùng ai vay tam bị photoshop tới các bạn bị illustrator tới các bạn được này bà ngày nick trong lớp nhưng mà phải anh chun để tập này tiền tranh bị photoshop đó bà chỉ bằng cách là tham gia mùi máu trong phía trên cả tiền cầm phô tiền logo ấy xem xén cho anh để tiền bị photoshop mà phải hàng chún bom phô tạo thế tại sao ấy photoshop này cứ bom phô để riêng graphic riêng video tutor còn cho anh để check cho anh chiến illustrator đó bà tam phút tiền illustrator cứ lò chiến đó bà phạt viết đá lò chiến tại đó sao chúng mà phải hàng chún bị photoshop đời sao tại bom phô check cho anh bạn đẹp khác còn mình tàu chỉ yếu mình tàu chỉ check thì tôi chỉ mùi nắng Illustrator bà còn chết tới chiến Photoshop bà chương trình vay bị trôi tại mà đó bà chương vay thả xài to lên như thế bà xài to bà chưa xài tầm hôm mọi bạn sạch nó bà xài tầm hôm mọi bạn sạch nó bà chúng con này dùng rửa phần tam nông tử và bom phun sợi nông phun sọp rửa phần tam cả trọng bàn mà dùng tử và tam cả trọng bàn tử và tôi mới thiết cái dùng bằng cách phạt mùi nè bà bằng cách phạt mùi dùng ai bằng cách phạt bán cái dùng đọc cả sợi lạnh lửa và lấy dừa so nó bằng cách sợi lạnh lửa về mùi xuân đó để dùng chốt control và chốt control nó lơ keyboard đó bà chốt control nó lơ keyboard ở chỗ rồi hỏi chốt lửa so nắng viên ở trên snap sợi lạnh như màu hồi nè bà và tôi bị tranh xanh select năng máu dừng khơi nhé hạt môi để nó cho cho môi nắng panel layer nắng và dừng chuyện là việc máu bao ẩn miến toàn khơi panel lần thế dừng cho lơ window vô việc hạt này đó bà được nhé và tôi bật thiết dừng chuyện lên đi bà make work hạt from selection mẹ thá về bằng cách hạt nó lại tranh pin select nắng bà select để dừng bàn select nắng chuyện máu bị khơi chậm lại như hay bà và tôi mà thiết trên chỗ tam phá vô export đó bà export path to illustrator bà ok máu bà dừng chỗ và cắt folder mùi màu anh năng nhé bà cắt folder mùi máu trong đã line logo bà rồi hai chân xéo và tôi mới thiết chân chôn tôi bao nó không nóng xịt mà phỏ đi bà chỉ bạc phá là ní bóng phôn tôi chăm thao ca bạc open bà dừng open pha là lớn đi bà dừng bạc máu bị bàn môi môi bị tránh tầm bột thăm mây nữa bà dừng trong bạc pha mà ở bị tròn nó lớ tay càng như dừng tầm môi dừng chạy lên đi bà nó bà dừng mới học chạy nhé bà dựng bạc máu bà lái logo nè bà này cái khơi chữ file là hay nè bà file AI chụp bạc về máu dựng ok nè bà ok trong phê ok hay giờ mới về tranh lần này về tranh lần lớn này bà tranh thủ mũi bà tranh thủ mình tên trên năm bay giờ đây tầm rung ở trâu là o chỉ tu tới dựng thừa viên là không front rồi còn là không array đi nhé bà dưới đây không front bà chuẩn bị máu và tôi có thiết dưng dưới đây tầm hôm mà xó này bà có mọi thùng page trên chữ đơn ní bà scale cho chậm nó không cao xó và rùm về máu bà. Rồi hãy chạy được thu này bà chạy được thu này chạp tiền vì dù màu tầm đó bà bọn bọn chạp tiền vì màu tầm đó bà rịch vì vinh bà scroll lớn màu nó bà bị prescolo màu nó vì nó thùng phê chương sở đây màu bà khăn đi cứ khi nhóm bà chuyện khi nhóm lùm ất chút bóng phô này tỏ khen đẹp để tạm đán mê riêng bà khi nhóm hỏi khi nhóm có chóng
bà hàn chun tha bom phôn tôi dồn chè bom phôn khá khơi mê riêng để vén bà con tay tay đầm lông bà về đầm đầm lông vừa con chậm nay về chờ ăn khát về thử bình nhé bà chun cá có mơ bay buồn đong được có mơ hơi mình vô mơ hơi khát tơ khát máu khát về để sao con trăng lươn về nhé bà trăng lươn trắng gặp chi mơ muối muối bà mơ lủng ắt trong một thời tham mê riêng đi cả làm máu chứ mà con mơ lủng ắt dẹp về cả làm máu được có mà máu cốt nâng chết là hột bà nâng chết là hột và cốt mơ tơ mơ máu cốt bà bê cốt khá cốt khơi trong này dây bị vô lên chẳng ạ bà bê khá cốt khá bà cốt ở trong chùm nó để cốt trong bán bà cốt vô sạp cốt chết sạp hói cốt cốt mơ chùm nó xung khăn xung khăn để cốt mình vô mình ấy thì tay bong phôn đấy đó bà mình toàn vô cốt mình sạp bị ca bình vô bọc nhóm vừa cốt bắt bong nó chùm nó xung khăn nà mũi về thừa tới cứ mình bàn là ổ nhá bà nhưng gặp chi gì mơ gặp mơ hái con đường chạy là hột bà đường chạy là hột bấy mê riêng trong mũi mũi cứ trong mình đại lệ thì bà cứ trong bờ riêng máu cứ prap tặng ót tem đỏ bà prap tặng ót tem đỏ bà trên đường về địa bàn chậm đợi chẳng hao nhá bà bàn trong cả là gì hái chuyện đây chậm đợi như vĩnh dương mơ về toán tranh chia sri địa so thì dương chậm về tiền mà đi máu mà tiền mà này bất tử một thiết gì chỗ extrude đó mà bỏ vào chỗ lần đi máu biệt thành extrude trong đi dương design tờ điện design ở chấm đã bà đã để giờ về nắng đã ở chấm mua đại dương design cái design logo này mùi là mùi bà cứ layer bảo viên đi bà cứ bị miên tràn bà lỗ đỏ rõ rồi cả thảm bàn chẳng bà dương đã ở chấm là về dương chỗ tờ mờ vẫn bị bà vì bà bạn về thôn ấy cho dân design dân đã cho những chuyện về video mới dân đã mà dân đã like cái ấy dân thường mình thả sọc máy đó bà việc thả like sọc máy một tuần một tiếng nào không đi bà bom phun sẽ lệnh là việc tặng ảo nắng mà sẽ đám vô connect object delete đó bà connect object delete hãy chạm tiền cho mình đã nó cần cầu về đó bà cần cầu nắng chương trình video này thì mở ban cầm ra mùi nha bà cầm ra mùi hói bởi dương trong ban chạy về ở kèm kèm này riêng mở từ cộng tỉnh tích dương sử dụng trong cái lãnh kèm này nè bà phía lệch kèm sử dụng thẳng lơ nóng mùi ban hói nè bà dương đặt cầm đặt cầm đặt mùi thơ bà này tự cầm đặt xôn trực phạm thơ bà này cầm lạc cầm bà này cầm mọi việc hình khăn phê mình thơ bà sân thì dương ạ đại năng thế so với ạ ạ mê reflection lò nát bà dương đạn tênh tênh bà nè ok bà tốt bà tiết thầm bà đa so nóng bà dương trong bàn song khang nát bà được chấm thuở nít kì dương bàn song kháng do khám máy bà song khang tại bà sân chia bóng phô ôn để gọt thuở cam bì thi ấy muối gọt chọn đạn nóng ở trâu tam cam bì thi bà khót bà ở trâu tam cam bì thi bà khót lại đi gặp sai to lên miền tập tế mà cứ sai to chỉ phải sạc khai mũi lại chỉ phải sạc ăn lề mũi hay đo chấm hiên mà kháng thiết ai đã chia chấm đo chương đi cam bị thi nóng có lọ đại nó bảo thọ đại dương bộ miền về prực được gọi ai mũi từ bộ miền toàn hạt ca ai dương tới dương đại năng chồ mà tại không đi làm bây cầm ao du và cứ nhóm đã xó tay mũi đường thì bà tại pi như thế nó bà khai ông lề nắng chắc những copy line nắng bà copy tranh máu và ô chơi lại đít còn là copy này rồi hái chơi lại đít được cái đá đó bà dục pha đi bà chập tiền mà này máu chập tiền máu chắc càng ngày bây giờ những design bàn đo cầm rạch phần ấy những xe mùi xanh đó bà chấm tạ lái logo bà bọn ôn cũng plek ở đường sale của mọi thợ bàn hà sập bìa rồi chặt sập bìa rồi hay plek sale sập à mà sơn miền bắc hát kiêng được gọi đặt phơi ngay bàn tớ việc hạt về bao giờ nhé bà chẳng bắt top mà tiết bà bắt top mà tiết bọn ôn mớ bà bọn ôn mớ chỉ mạnh chấm bà hàng chun tách đó chấm bà hàng chun tách giờ mớ anh ấy biết nấu bị chả, nó bà, à xó cứ nấu bị chả,
chúng ta bay thưa về tranh sai to lắm đây bằng phong trào của vòi về nó mà chuyện chuyện gì máu của vòi về mà và vòi đi bà bong phong mơ nông nê rồi đại đại chứng vì ở trữ ở lọ thì chứng chúng ta miếng cái buôn khai bao kia đại dương còn là chuyện là vòi là hỏi chuyện là về chúng ta trăng lại chúng nói rồi thiệt này nó mà rồi thiệt chẳng tham đá vì vòi mà chung nằm bay mà tập lập mà vẫn cứ một rồi bảy sáu nhận đã mất cứ chậm thế mà đó rồi chỉ chạy thua lên với máu và chạy thua là vẫn chậm tiền mà tạo a tám ca trọng bàn bao giờ lần từ tám ca trọng bàn từ và xem một tiết chân không lấy dương mớ và dương mớ máu bạn sò nè ngay nè bạn khmai mà chụp nè ngay bà chắc nấu thì xa bịa thà lái ăn lê đang một tiết nè bà lái ăn lê một tiết bà cái chương châu cái lái mồ grab nè bà mồ grab châu cái lái mồ thạch nè bà mồ thạch gì máu ok dừng vay bạn bằng chân hơi bằng phôn mớ bà nè bà sò nắng mình thà việt nữ và đau cho mùi nắng ập sài tòl ta nước cứ vía bọt tận chảy nhé bà chân là bây dương bạn bọt tận đấy cái dương tàu cá rụt thẹn được nè rụt thẹn được nè lực trong vây hai sấn ba trong vây lại hai sấn bà nhé bọn phụ đại ta mà so đại dương trong bàn tất tội thùng cho mạch mũi sạch tật chật nhé bà lái chúng không đi dừng rửa phần và rửa phần máu rửa phần nào mũi đá dừng sờ lánh để mưa tới sầm để tam ca chọn bán và ok khi ông tôi hỏi tha xem rửa phần cho nhé và cho nên khi tôm hùm thùng phê dừng bật thoi với tỉnh máu và bật thoi thời viện tích cho viện đâu chẳng hạn bà chẳng chân thâu can tập lọc vậy là bây giờ tập lọc ông ôn rồi chấm dương mưa tập rung tu từ nữa bà hay không lấy dương đăng hơi tha bầm bơ pẹ cả đá nữa bầm bơ pẹ cả đá cứ một rồi phải sập được kề mà bọt đó nè cứ cao sập được kề chẳng dương sợi máu chấm lại ní mà chấm cả đào như thế, chấm cả đào đó. Chứ dương khơi tha biệt thà lại đi, và biệt lại mà mặt đi. Vì sao ông lấy cứ bởi dương bộ bài trực máy mà thằng cả sai toán. Sai toán đọc biệt máy với bàn tự tập bị biệt và bị mặt. Chắc thua ai cao vay à so bởi dương vì về và vì về chắc mà thân chia so đi dương đã máu khơi đặt clay chẳng đi tì ca nghe bởi dương và tì ca nghe bởi dương nắng nhưng mà tớ bị ở so thì và chắc dương cho cá cùng liệt ở so tịch nữa và bóng phôn chuyện được thạch đằng tài cùng liệt lại đi horizontal spacing đấy dương tiền viên tịch máu trên dịch màu nè mà và phần nắng hay trong trong bài hàng chun bom phaon tích để tôi mới cả design nắng cái bom phaon một bạn mới không cả trong cả da nè bà chứ bom phaon mới nó phải để dùng tiền object nào mùi máu vì miền ạ nếu mà tọt ạ với và bắt đầu ạ nó khơi cả đà lên hơi nhé chẳng bom phun sợi nó bây giờ so với những khơi nhá sợi lên mất nhá cật cật về nè ở trong chúng ta chúng tới cứ bị trong cả đà dương hơi nhé bà dương sợi ở trong mà đang tới trong cả đà hơi nhé bà ok ở lâu giờ mưa tầm rung ní lại nắng bà
so với chân mà hỏi chứ tu tớ so ông lê cầm ai thung chân khmai nè bà mặt bàn tổ chiến có bọn này nè bà chứ chứ mới chúng ta đạo vì ở chỗ ập kia chúng mới nâng phản bỏ logo lại nâng nát bà tôi mà tôi mới thích những copy tránh những đạn đi sần bà lại tiếng list bà đã cho mẹ máu bà này chừng copy với tránh máu bà copy với tránh một thiệt nát bà dừng chập thiệt máu dân thua đôi à môn trắng và dân thua đôi à môn trắng cái dân trâu cá tao lọc về nó mà tao lọc về để tao thua đi máu thua là máu lại màu ấy đấy vào máu đôi chân prabhu bị khẳng đảm